Ukwani ndonzi asobere tumonchu muligerio ndizi TV chinga kichinigo kwaligania semesa ya mangana maya chinsandisa to chiabono botuko nyargo kumanyigati yare to abreto kwaliganire kurose mambi ya lengentambe weka chinse chigabono chiabono margoba ekerali tukuri Juma tariki 25 ne mu mutinyo gatano na gatatu omwaka bwikiri bubere na 22 na mange abereka okorekana ayo aseli bwango chiko kumanya semargoba yabono elinyare kogo sansa murandana na kwaligani tangana kigimatika tona mangana yua senchira yoko ya chuta. If you feel that you must send a child home, why don't you involve us in the ministry first so that we agree together? Nama mocha mannego tumabana kakuichi beso okura gochia sabari mubeji tsukuro tebire magoa. Para chito nchiringia ndagania maoni yayo ikero mheshimiwa tukuna nyari bali chache Amosi Nyaribo Nyamira County na Simbarati Kisii County obokorito ganetyo kuna kukubulia kurwa saba akichukura. I've lost 3 people, the 2 men and the 1 child. Wengine kasotesi wamepelekwa Ngobo Hospital. Umubasoka n'umuwegwe baragokorekana batatu gokwabwabwo n'abantu gutegura chinkoma chintindi araligo sento komanyi. Ayo hamone nda mange Joshua uta ni gobone yaliganira senchira yoboikira nugo kumanya somo no bimanyereryo literani nchenkuru kwa Vincent Onyancha litukiri mulioka maiga yogoti andiko ko mugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo na bayigono mokonyo ya James Ondicho Gesami nigobona gati y'abamenyi kurose county ya Nyamira beso kirina kogarwe ebiroso kurwe birengere byabo nabo yokogani kwabo anasensemo ya magendro ase county yo ya Nyamira omulike tokurose county ya Nyamira Job Mange nigato waliganiro botyoru asenchira yobwikirano jinguru mwangere ne chino njenkoba omozombo ino maiga y'omugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo gotianiwa nigo abamenyi be county ya Nyamira bagendretse korwa ebirengereri byabo igoro yokogani kwabo abasaye baito batikirwe abare babati program ingiya iyongo sabo amanano ito Amos Nyaribo aroshi program cyo committee abasaba bake idinda boroke kibanza kamenya na kwenye bito kibyabo Ntabato gotarira amenyi bensemo ya ibara egotoka ase county ya Nyamira linde ko igwa ebirengereri byabo igoro y'amagenderero baganitia korwa ase serikali ye county ya Nyamira egati abamenyi mbasaba omugabana kurwania obokurumi na kumurekera ensemo yobotenu anene mono ase kinyagitari etwale ko chakora buya omosike Nyaribo ase mereme arakore menene neyo gosirio bokurumi no ene kitenda chikoruwe Nyamira echikoruwe abaye musie bali bachorwa nainde banabu bakoena nande nabu bakwea kitenda igo yo minto omosike Nyaribo no yo minto Gesami ekero kitenda chikoruwe igere linga muntu kioewa abantu mbalega akomoni mwananchi oyo moke utakire nera akonyeke ensemo y'ekisukuru mbamusaba achikwagacha amagacho na kuligereria okogani kwa balimu ba ECD namanganande ase chisemi ende tigarigere chipasa ligera bana baito mbakunyara gosoma onyemba bwati abana bange bakonyora bali chipara liyo kaliyo kera lituko sisa university say time tubate university yetu mbarwa ogosaba gocha somo gabana achikomolekera chipara na gokinia ekerengo kyoboremi arabano mune chimetaro nabokonyora ng'amachi nabakominyoka yaso asikinyomba baigore metaro barosi chipara chingiya sabantu bagoeta atororero oboremi ensemo yechae aligereri kabisa ensemo yechae bono ekebarua kenene ngo cha somo gabana Amos Nyaribo no mokonyo ye James Gesami goikirania chira balierete abamenyi be county Nyamira asentundeye yoborai kurwa se county Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job
Maangi. Miyamono mulikito bene Job Maangi kurwase kaunti ya Nyamira soroboti rwa senchira Jobo ikirano gotigana nere Job Maangi igotokomera no mulikito Josephat Amisi kurwase kaunti ya Kisibo igotomulekera mangana rengetena siasa nigonera gotumanya bunali tukolia karuseri tukeli mulyoka maiga yo mugavana wa kaunti ya Kisibo Paul Simbarati gotiani gwase getiki ya Guse Stadium ni gobono gati ya boncheria anabana boda boda kurwase kaunti ya Kisibo baruro kogani kwabo gocha somo gavana wa kaunti ya Kisibo maiga yogo chaka emerome obene roboti ru asenchira yobo ikirano Rituko elimo lyoka magega yogotiani wa kwaye omo gavana bwe kaunti ya Kisibo okabere Paul Simbarati bono abaunjolire ao anena se sekti ya boda boda nigo bale no gosemelia nga Simbana chikobaga wikirania amagani abo toroche nga nachiko tokolera tubwa tukwegena nabakonyara tukumubuli nga ase sekti ito ya boda boda aturigerisane binte binge bitomiseti ebinge twamukoreire gasi nyinge ere tigaka konye pamuri igotwa mugwati sesenge cha bwate senkoro yaye umwana boda ibe yaye na inda matarachi ita sam amanene na ni toka tenga mbiamo na so wapisho kwa igora na ine mbiamo na so mugaba no kosoko ngwaye so aso wanjera na goja se meeting ya igora tokabama so kumwapisha elina to chakere gotokora magenda nduboda boda ntogene tenga wetere chira to yerete eire ntanga neringa ngotobekara mo buno mwana boda boda Kisibo county ngimi nonyerabo abonjoreria abo nigo batebire chipara chinyinge anene nigo titari gweteka na igobono bamuganirie omora yo Simbarati anyare kobaga kwenekia buna onyare kobaga uchirosia elio bonjorere bwabo bonyare koba ase enchera yoboraisi chipara chitonchiringia ndagania maoni ayo ikero mweshimiwa tubona nyari bari chache ase chipara ntolense osikore nyari bari chache chipara chikoro kuchirami nchi yopi etobata chirafro lityo iganda yobora ibwa Simba nabego nabara bari bande bara bakubwatira bayinjore nyari bari chache ko rantore magega asama gendero ye chipara gombora ito tukosaba tore ngato konye ase chipara tore maega chiato itire na tore gapara chipikipiki to gote chitairi kerali tukesa urtubate chipara chimbe abonjolia oboigo nigo barereire enibo enene yibagene toko bakwenana anene guchia ase abaonia bechi boda boda agwase batebire ommo orayo yanyare ko bakoligia enchera yo kwenekia ngabanyara ko bakonyora chipikipiki chiabo ase elon erenge twagenda ata soft loan twarushe besa twekonyera ndore ne family chiri no konyo konne egento kende ndubata ndubakoro kwa bantu baraba gotoroni chipiki torosie sako yaito intati to twari chipiki chetu turabe to kolone muntu agenda ata soft loan tongo saine the stage sekta ya boda boda na watu wali kwanja kumanyanga ama tukaelire komyo kitwale ngene chibesa choko yana sticker twamyo tukusara asoko kwanira 300 na bomo ndakoranga ne chinkenga kiyo lakini bono uchumi nero bunere kwayoranga nduri konyara ekoera abantu bande tomenyarete chipiki chironi cyabanyene na uchumi bunere kwayoranga yatumigire ikine kamo kyabale gotokonya Koripatria Ndizi TV korwe county ya Kisibo terana Josephat Amisi Mbiyemono humulikito bene Josephat Amisi asoroboti rwa senchira yobo ikirano bono gotigana nere Josephat Amisi eskuru yoboroso ya imbirioni go yatarera enka yabana chintakana abo igone batali kwenyare gotoka sensemo ya jogo imeye county ya Kisibo kolengana abwata nawe gono bote ne weskuru yuni go babere bakuru kubulia go chia sabantu bonse koneki munankuru warobo konyo go chia chinka chitali kwenyara unenchere moyo konyara gosira abana bali batigire chintakana Bono gagekere twache chiskuru ibere ye ku Imperial Primary Nyamataro na Imperial Education Center ekuru ali matoke nigo twacha gagase abana bakubatarera gusangana barobu sengencho engaki nyinge ntu ngo sanga turi na abana wao ne bane chitown ya ribone skuru twakwana na barobu twabaekere tubwate bano tokarambia tigatotebya Bible baito na abana baito kuri skuru yeito bachiga igase children's home so that we can share with them whatever we have. Ebintu ebere twareta basange tosangamo singencha abana banintu batagete na ebire tobwate batabwati na bitwabaretera. Anje nasaba abantu baminto
bali barase obusiasa ogokonya oko nimobwati omutindo oyo mokonya abana muna basumbugete mubarendere endagera na binde byonsi agi twataka na bali bare babwate okogani okuya gocha se skuru ye ya chogo gaiga bako barenda omusada gocha bakonya abana aba bagende kuja gokonya ngakiende ya mambi rero twachire gaiga gocha gokonya abana baiga bataikwenyara chintakana. It's always good to give back to the community. Na umutinini kurwa sensemo yobo chenu Dr. Patrick Amoth ni gobona tebire bunense ya Kenya nigo yasukire kirange kenene anene aseganga yogo tanga ukoranda kwebinyinyi byenyamoreo korenga Dr. Amoth ni gatebire bunana sokuregwa kwa amaryogo yogo keye ebinyi byenyamoreo ucha saba Kenya batari wakanira besende yonse n'inchire ya muyoko nekibuna mbagendrete kurwania uburere bwenyamoreo asense ya Kenya nigo chingege cha moti atebire buna nachikone kinanko bwatira nare amuna abantu bonse ananiga boliri abagavana bali bacholetu gosohabisin kone kibuna nkobeka balense mu kibezi kiseine aseganga yo kuligirirya mangana yobo